お疲れ様です。e スポーツキャスターのともぞうです。今回もレインボーシックスシージトップリーグのハイライトやっていきたいと思います。さあ4勝ピンメジャー、今年最後の世界大会の振り返りやっておりますが、今回もダブルセッチミ見ていきたいと思います。前回の動画でもお伝えしましたけれども、本当に今大会はベスト4で敗退となりますが、中心はダブルセッチミだったんじゃないかなというふうに僕は思っています。前回の動画でかなりね、僕個人の偏見はあると思いますけれども、ダブルセッチミの強さ、単純に打ち合いが強いという話だけで処理してしまってはいけないなというところを改めて言語化してみようというところでやってみたというのがこちらの3つとなります。やっぱりいろいろなスキルの高さが凝縮されてる本当にハイレベルなチームだなというところはありましたが、今回はプレーオフのベスト4リキッドとの対戦をピックアップしていきたいと思います。結果はご存知の通り、こちら BO3 で行われた戦いはマップスコア 1,2 とリキッド勝利、リキッドがグランドファイナルに駒を進めたという戦いとなります。クラブハウスダブルセッチミのピックだったんですけれども、7-4とリキッド勝利、そして高層ビル、今までダブルセッチミ一度も取っていなかったんですが、なんとリキッドに対して 7-0 と勝利、そしてサードマップビラで雌雄を決する形となったんですが、オーバータイムまでもつれ 8-6 とリキッド勝利という戦いでした。早速試合の映像を見ながら振り返っていきたいと思うんですが、まずは久しぶりにハイライトクイズやっていきたいと思います。まずはこちらのファーストマップ、クラブハウスの第2ラウンドをご覧いただければと思います。The ace is no more for w7m, and it's an opening pick that Team Liquid will hope to hold on to for quite some time. KZ in pursuit though, but at this point Liquid have managed to scoot away from their position. It gives KZ an opportunity to work his way down towards blue. He hears the shotgun blasts go. KZ in a very tough position. There's a black mirror staring him down, and Liquid picks up their second kill. A third follows. Resets the one to claim that on the herds. Julio in a very familiar spot with Volps up as well. No casualties for Liquid with 45 seconds left. Oh my. Scout, he does good work, but that's it for Volps. Dropped with Julio far enough away that there will be no retrieval, and it's a secure from Nesk. Julio again, last man standing. It's gonna suck. Resets, wins the gunfight. これだけ見ると何のこっちゃだと思いますので、第3ラウンド、第4ラウンドのあるシーンを見ていただければと思います。ここが一つリキッドの対策ポイントだったんじゃないかというふうに見ているんですが、さあ皆さん分かりますでしょうか。The Selma rather did open up a small window, and Ask misses out on an opportunity. 2 quick kills from Liquid. He decides to engage towards the door, but doesn't find anything. Herds tries to keep that number a little bit closer than it was just seconds before, but still Team Liquid. JV engaging, does almost all of Palu's HP, still holding this position. JV inside of CCTV. Palu scampered off, but he sees the gun barrel through the floor, and he can do serious damage with the impact. It's a shrewd play, but Volps hands Palu his very first death, not before Palu brings 2 of the W7. さあというところで見ていただいた第3ラウンド、第4ラウンドは1分前後のところを見ていただいたんですけれども、残り1分という段階で、ラウンド2ではドローンが残り4個。実際に回せるドローンは3つしかなかった。ショックドローンがあるので、4つという換算はできるんですが、動かせるドローンはかなり少ない状況。第3ラウンドに関してはもっと少なくてですね、ドローンは3つで動かせるのが1つという状況。そして第4ラウンドは5つ残っていて、5つ残ってればというところもあり、動かせるドローンは4つというところで、ここだと悪くはないんですが、結果、リキッドがやってきたのはやはりクラブハウス、かなりダブルセッチミーがプレイしたマップということもあり、お互いにね、ブラジルのレギュラーシーズンも戦ったということもあり、おそらく仕込みドローンの位置をだいぶ把握していて、徹底的にドローンを壊すってことをやってましたよね。これにより、先ほど冒頭で触れましたけれども、ダブルセッチミーの最も強いと思われる3つ目、情報収集と分析というところを徹底して潰していきましたよね。ここがまずはスタートラインとなってダブルセッチミー仕掛けていくというところがありますので、ここを抑えられるとさすがのダブルセッチミーもかなり攻撃の組み立てには苦労してましたよね。珍しく攻撃に時間がかかるというシーンが散見されて、実際に攻めあぐねるというところが顕著に出た第5ラウンドを見ていただきましょう。こちらです。How quick to pivot?
will they be now that they realize that all 5 players from Liquid should be down below? All 4 make that. Ask is the first one to die. Both black mirrors have at least been placed, so you likely lose the nitro cell that came in the hands of Mira, providing that's what she brought. Yeah. Sure looks that way. Impact grenades from Nesk and Paolo. So one member's gonna play on the church wall to try and deny any breaches. Also, of course, Nesk has that mirror window. Casey, though, has an angle on it. Bit of an oversight from Team Liquid, and that's gonna cause that mirror to be opened up, and Church now is gonna be under pressure. Well, w7m very quickly determining that the map was theirs for the taking. A minute to roam clear. A minute to get the first pick, or a minute and a half, and now 4 remain of Liquid down below. w7m still searching for something that can give them their very first round. Talked about the utility of the defense, but it's also present for the attackers. Secondary hard breach in the hands of Herds has now been fully used. Gas canister tossed out. Nice shot from Herds, predicting Nesk as the peak from Church Wall goes through. Grenade tossed down as well, connects on to Lagonis. w7m so triumphant. JV the only one down, Hertz falters too. Palu's still in this position. Oh my god, he's so good! And he's got the last one lined up, but he's in a 1v2. 10 seconds left. Oh, but a pistol. Pistol out against the F2. This is going to be dangerous. Relocating, running away. Julio down. And can KZ get him in time? No, he can't! Palu doesn't even need to get a kill. All he needs to do is play keep away. さあこれで必勝のクラブハウスを取られて完全に当てが外れてしまったダブルセッチミー。ただセカンドマップの高層ビルは、これは正直リキッドが高層ビルかなり詰まってなかった。詰まってなかったというかダブルセッチミーの詰め方の方が上だったというところで 7-0 という形となりました。こちらに関してはあまり語ることがないので割愛させてもらって第3マップのビラ早速見ていきたいと思います。ただ第3マップのビラに関してはリキッドとしてはクラブハウスと同じようにはなかなかいかないというのが正直なところです。特に防衛スタートとなったダブルセッチミー第2マップを取ったということで非常に積極的に仕掛け直していきます。そのあたりも少し見ていただきましょう。 Paolo almost got the kill. He's gonna chase it. It's the hop in as well. There's a mirror window there. The Goyo. Wow. Fading back. KZ still has his life intact. Out goes a flashbang. Palu goes for a desperation vault with limited intel. KZ still wins the engagement. It's a battle of the Titans between 2 of the best players in the world at the moment, and Palu comes out on the wrong side of it. Still half the round to go, and w7m can sit pretty on their defense. Oh, resets, doing lots of damage to Herds. That's payback for what he'd done to Nesk earlier on in the matchup. The soft wall, KZ still in a precarious position. Immobilized for a second as the EE1D goes off. KZ sees long range, but he's in a bad spot. He's out somehow. I see why Paolo went for that chase because, I mean, when you lose this to a spawn, you gotta, just go for it. The round is already in a bad position. KC has leveraged so much time for this position. He's looking to go aggressive again, opting for that flank instead of falling back. It's a free pick on Zolagonis. Things are falling apart. How is KZ allowed to do this down below? That's the real question. Spam through the walls, it'll open things up. He's still in such good spot. Now it's Ask who gets collapsed upon by Volps. こうなってくると第3マップはいよいよダブルセッチミーになってくるのかなと思ったんですが、ここでリキッドまたしても新しい方針を取ってきます。まず1つ目、絶対に相手の動き待ちをするという攻撃の仕方を取っていました。なのでリキッドの面々は別々から入って先にロックを敷いていくような動き待ちという感じで待つんですけれども、この動き待ちというアプローチが秀逸でして、ダブルセッチミーが全く気づけない位置に先にメンバーを配置するんですよね。で、動かすメンバーはやられてしまってもしっかりと相手にプレッシャーをかけるんですが、それでダブルセッチミーポジションを取り直した際にそこに潜んでいたリキッドのメンバーが倒すという方針を取ってたんですよね。このあたりもやっぱりブラジルリーグで手合わせをしている同士の戦いじゃないとできないんじゃないかなという風に感じたこの第3ラウンドを見ていただきましょう。That's the thing, you kind of need to act upon these gadgets being utilized. I mean, they use them so Nesk can get out safely. Through a flashbang, Lion Charge, he jumps back, actually stays alive. So it's a passive usage of that gadget. But look, no one's helping Nesk roam clear this. Meanwhile, Ask, he's challenging the bomb site. Nesk is the first death. Heard a call of what sounded like frustration
entirely impossible to know what it was. Numbers being equalized and Liquid coming out ahead. They managed to get the down onto JV. This is far more like the Liquid that we are used to. But Volps with that shotgun seems to be on a whole other level. Now it's Ask who gets gunned down by KZ. Toxic Canister goes out. Just under a minute and a half to go. Both Palu and Resets below 50% HP, full HP on the benches of w7m. Sets them up quite effectively. Keep in mind, there might be Capcan traps still on the board. That'll kill both of these two remaining players from Liquid if they hit one. Yeah, I mean, now this he reaches the read, gets the flank shot down. Last moves falls 1 HP, but take grenade! さあこれで攻撃を4本通して有利に立ったリキッド。しかしダブルセッチミンも攻撃に対してアプローチを加えてきました。やはりクラブハウスでの反省、ドローンだいぶ壊されたぞというところがありますので、ここでいきなりモンターニュ突っ込んできます。このラウンドはジュリオが使っていくんですが、明らかにジュリオの目視で情報を取って、そこに対してしっかりと人数を割いていくというような戦術を取ってきます。このあたりはやはり1マップ目2マップ目を経験しての3マップ目というところはあるんだろうなというのを感じたラウンドを見ていただきたいと思います。 Monty being walked in. Herds side by side with Julio. One of the first casts that I ever did with Brazil involved Julio on a Montane. It is nice, or on a Blitz. It is nice to see him reunited with a shield operator. As I was talking about that, Liquid suffering the loss of Palu and now Ask as well, as Julio will take matters into his own hands. The Mountain will move forward, unsheath his pistol and do some serious damage. Ness cannot outduel Herds. w7m putting in some serious work as they now try to damage the Montane as much as possible. Resets in brutal spot, and it's been a double trade. Lagonis, the only one remaining for Liquid unless resets can be picked back up, and that's exactly what Lagonis will try to do. But is the coast clear? JV in this position, but Lagonis slaughters him. It's KZ to secure the final kill and put him into a 1v1 against Lagonis. He has an idea, an inkling, you can say. He'll shrug off that damage from the shotgun of Lagonis. KZ holds the diffuser. A minute to go in the standoff between the teams. Both phenomenally talented players. KZ, the top-rated player at the moment. He has to get towards the Aviator Games bomb site. He sprints in that direction. Lagonis, hot on his heels. But looking at the angle, KZ swiftly removes Lagonis. ただ第8ラウンドからはお互いにチームとしての戦術はかなり出し合ったなという印象があります。ここからは個と個のぶつかり合いが非常に見られるという戦いになっていく。まずは第8ラウンド、ダブルセッチミの JB のスーパークラッチを見ていただければと思います。It's gonna be a quiet round as the pressure is building up. KC using the nuke to his advantage. Again, it favors a slow round. It keeps Liquid guessing as to where he might be, and he's gonna find one in just a second. There he has it. Ask appears, but Palu was waiting for it. It's a game of whack-a-mole, it seems, as yet another player from Liquid pops up. I mean, you've traded out KZ. You said it before. If there is ever a player where you gain the most value from a single kill on a w7m, it's KZ, and with the way he's been playing on Villa, it's a good trade. Still leaves Palu and Nesk up for Liquid as well. So the two main threats from Team Liquid in play. Oh, well, the character laws have buffed the reinforced wall to be so you gotta nade up and time it so it explodes to see if you can get it right here. And he gets it. That's big. That's the last grenade, the last way they could have broken that wall. Now Judo can be enabled. Open it up, grant him a second access point. Oh, the smoke of Lagonis just scoots past it. Manages to get away, finds some safe harbor on that wall. Ness get an opportunity for a pick, but instead now he'll be blocked away by the Mountain, still in this position. Monty absorbing all those bullets. Impact grenades have denied the hard breach the damage that they needed to do. But Herds goes prone and takes matters into his own hands. The gunfire will hit Nesk. Advantage for w7m with 45 seconds to go. Volps will then take up more space inside of the bomb site. Amazingly, it's not the Montane who has the diffuser, it's Julio. So Volps doesn't need to be put in a vulnerable position as the Monty. All he needs to do is wait for Julio to get into the spot that Julio sees best. Both Julio and Volps taking some damage, as now that diffuser goes down, C4 goes out, it's not blocked. Both Volps and Julio go down for the count. And it's a 2v2 with Liquid making it a 2v1. JV92 moving up towards Statue, and he gets both of the kills! What the hell was that? 一方で11ラウンドはリキッドのパルーがやり返す。
この人がやはりパフォーマンスを上げてこないとリキッドは勝てないぞという試合だったんですけれども、しっかりとねダブルセッチミに対して打ち勝っていきます。そのラウンドも見ていただきましょう。The side of w7m. They take down resets on the very first skirmish, and there's another Liquid are just going to single file peek. Herds is making them pay for it. Grenade goes off and damage is done to Ask, as we had seen the Montaigne of Volps continue to charge forward. It's the halfway point. This time last round, w7m only had a single player up. Palu and Ask of Liquid dealing damage. KZ and Herds are gone. You gotta think that they feel confident. These have been the two offensive threats so far for w7m. And the Monty is up, which means that Julio and JV are on an escort mission. Diffuser's being planted. It'll have to be a retake from Liquid. Smokes go out as well to distract and keep them away. Liquid boxed out of the bomb site to walk on in. Spam pings. JV sees the smoke clear. Palu obliterates him on that play. The Monty being watched by Julio, who sees the alibi of Ask. Julio tries to drop, can't do it. The Montaigne is left alone. Palu guns them down. And it's Team Liquid on series point, one round away from a grand final. そして14ラウンド、ここでネスクがね立ち回り変えてくるんですよね。これまでは終始動き待ちを徹底していたということもあり、ダブルセッチも少し受け身の守りに切り替えるんですよね。ただそれを分かっていたかのようにネスクが一差し娯楽の廊下から行っていきます。このやはり変化のつけ方は百戦錬磨のネスクならではというところがありました。これでダブルセッチミーのグランドファイナル進出の夢を打ち砕いた、そんなリキッドの経験に基づいた素晴らしい差し込みを見ていただきましょう。By the model. You've also got the two black mirrors of Volps on Mira and the Kaid claws if you spot them. Nesk is making his own opportunities. Two huge picks for Nesk as he wants a grand final, but there's 3 nitro cells for w7m. One has hit its mark. Liquid answers back with Herds being felled. KZ is dropped 2. Volps will need the clutch of his life, and he starts with a single kill. But you ask and you shall receive. Team Liquid will move to the grand finals. Not just that, but Nesk, he does it right. We asked him, where is he when it matters the most? And he gets one kill, the second to follow, so much control. And sure enough, he gets punished. But he gave Liquid the opening and the confidence to go forward as a unit and get that round. It's been months since a team was able to defeat w7m. And they beat Team Liquid. さあというわけでダブルセッチミーが敗れてしまったというベスト4の試合をピックアップしていきました。スタッツもね見てもらうと分かる通りセカンドマップ 7-0 の試合があったので、ダブルセッチミー平均するとそんなにスタッツ悪くないんですよね。ヘイズが 0.99、23の24でマイナス1というところはあるんですが、それでもね773とエントリーで勝ち切ってくれてる部分があるっていうところを考えると、そんなに悪い試合じゃなかったよねっていうところが正直あるんですよ。逆にねリキッドはネスク最後に見せてくれたんですけれども、レーティング的には 0.92、23の28のマイナス5、エントリーも5の6という形で結構やられちゃってるんですよね。そういった意味ではスタッツ的には5分だったんですけれども、やっぱり最後の最後で変化をつけてきたリキッドのチームとしての経験豊富さっていうところがすごく生きたんだなというところは改めて振り返ってみて思ったというところですね。最後まとめるとリキッドは本当によくダブルセッチミに対して対策取っていたなと思います。それがやはりファーストマップのクラブハウスですね。ここで炸裂したんじゃないかなと思います。やはり彼らの強さの秘訣っていうのは情報収集を特に攻撃時においてドローンをしっかり回す、あるいは仕込みドローンをしっかりするというところにあって、ガンファイトの派手さにそれが隠れがちなんですけれども、リキッドはそこを潰せれば彼らのガンファイトは4割ぐらいは削れるんじゃないかということを考えていたようです。そこをうまくクラブハウスでやりきったというところがリキッドの勝因だったかなと思います。ただこれはおそらく初見でできるアプローチではないというところはありますので、やはりブラジルで特にねコパエリート6でリキッドは散々ダブルセッチミにやられたというところがありましたので、そこから再びこのメジャーではダブルセッチミと当たる可能性が高いだろうというところで準備していたんではないかなというふうに個人的には思います。ただ今回ダブルセッチミの
強みというのは遺憾なく発揮されたメジャーだったと思うので、本当にね経験の少しの差で敗れてしまったと思います。彼らのストロングポイント自体は揺るぎないものだと思いますので、まずは6インビテーショナル2023ですよね。再び優勝候補筆頭としてこの大会に臨んでくると思いますので、このオフシーズンでね彼らがどういったバージョンアップを見せるかというのは非常に楽しみなところです。引き続きダブルセッチミに注目していただければと思います。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。まだまだ4勝ピンメジャーの振り返りをやっていきたいと思いますので、よかったらチャンネル登録グッドボタンのほどよろしくお願いします。それではまた次のレインボーシックスシージのトップリーグのハイライトでお会いしましょう。ではでは。